101 Kosinjari. Come se vero? Yes. Take your seat. What is your name? What is your name? Lauda sir. Hey, what is your name? My name is Lauda sir. Nothing wrong sir. Sorry. Sir, kanone. Arubo ko sa ngayon sa lawyer sir. Aray ko sa nila sir. Yam favone. Adudi hamesta kanana jojo we. Sa ni sa we duga wa mo mo sa na. Apa lagi? Kalamu. Matangi kendisi to kotulo. Serial number 4301 and 414 Kosinjari. Welcome sir. Yes. Yeah. Take the chair. Hey, you police! I mean, sit on the chair. Do you want to go in Manipuri or this? Okay then, Yampare. Chakchamangdalova prayer do nang having a mudra. Yes, sir. I have a sir. Sir, Brian and Lepo has a Okay. Oh God, oh Father, God, Amen. Nang na prayer do hamatum the humming I do kahana. Sir, Amen have the version of Hamni, sir. Yes, Jumi am Jumi. Adua nang na prayer do matam da khutna lebutu thamiduna karige. Sir, short say like the sir, I don't know. Oh yes, am Jumi family. Aduga nang na prayer do buda yam tun haiduna kaigino. Sir, Saksha Mangalo Briani, sir. Minimum the tonight, and Burandi Salamana. Aduga, Biaja in a Tapna Loro, the Ren, Imanosina, Kaigitapna High, no Hana Pubia, Aduna, sir. Oh, am Jumi. Adu di Arabic question da hang meski pak job was quite from the Sikana. Sir, I shall the Dam Tango sir. Hey, you wait, I couldn't go. Kalamu. Matangi kendisi to kotulo. Funny sir. Serial number 569 and 119 Kosinjari. You mean Lakpa? Oh, nice to see. I go up the sir. Yes, please. It will be second about Panta. Interview kan ba nang bye ba right turn. Pasal itu orang kami ambil kau tunggu dah. I said about Panta. Ya roy. Senjata cuma corruption. Amun agak itu apa? Ay pam deh. Aduh di. Kau cakap. Kau. Kalamu. Satu. Kubare kalamu. Satu. Wah, ayo mau ikut ni. Nak makan masih dah. Sorry. Ayo, ayo. Kita mesti luri. Oi, kali gumba paus nang police tadi potong apa? Nang derita nang ibu munung kangen dah. Goodbye. Ayo. Ayo tahu ni. Hey, Mama Manipur. Sana ada mayung kau beram. Lupa nama bela beram. Aduh bune, nasi ni. Naruh nama mayung kau re. Lupa nama bela re. Hey, lega masasa. Malayam sudah, Prithvi sudah. Coklat khunda mungkin nampak ni jauh kira betul di. Nomor itu tu kita mesti mayang kau rasa.